Номер 260. Иди, мы тебя шагаем, иди, как много дня светло, лишь приди, и нехай будет радость Духа Святого Твоего. Приди, мы тебе шагаем, приди, как много дня светло, кличем приди, и нехай будет радость Духа Святого Твоего. Приди, мы тебе шагаем, приди, как много дня светло, кличем приди, и нехай будет радость Духа Святого Твоего. Приди, мы тебе шагаем, приди, как много дня светло, кличем приди, и нехай будет радость Духа Святого Твоего. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дайте святим шум, апелую во всіх інтенціях, які були прочитані, доручаючи заступництвом святого Архангела Михаила. Сегодня Евангелие почуем, что маем проходить уже тем распускую браму и идти узким шляхом, поем для святости избавления. Этот шлях – это шлях по поводу Божьих заповедей и, перед всем, заповедей любви. Просим, дабы в нашем житии мы никогда не зашли с этого шляха. Как будем дельничать в этой святой душе, перепросим Пана Бога за все наши грехи. Споведаемся Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что сгрешил я веками, думкою, словом, ушибком и завинками. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу наискосейшую, за все ты Пану молитв, усих анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Богу всемогутнему, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. У всемогутне Боже, ученикам за все ты шановали и любили меня Твое святое, бо Ты никогда не покидаешь без опеки Ты, кого отуляешь своей отцовской любовью, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить у едности Духа Святого, Бог през все веки вечные. Аминь. Читання книги Отців. Авраам робив багато нестатків, сребра й золота. Його, та який ішов за храмом,
Были таксама овечки, валы і шатры. Зямля не могла утрымліваць іх абодвух, бо яны мелі вялікую маёмасць і не маглі жыць супольна. Таму ўзнікла спрэчка паміж пастухамі статкаў Абрама і пастухамі статкаў Лоту. А жили тады на той зямлі хананейцы і перезейцы. І сказаў Абрам Лоту: «Няхай не будзе спрэчак паміж табою і мною, паміж пастухамі тваімі і пастухамі маімі, бо мы з табою браты. Ці не вся зямля праграна? Прашу, аддзяліся ад мяне. Калі пойдзеш улева, я пойду управа, а калі пойдзеш управа, я пойду улева». Лот жа узняў очы свае і убачыў усю ваколіцу Ярдана, якая, пакуль пані знішчыў Содом і Гамору, была аж да стану арошаная, нібы стан пані, і нібы зямля егіпецкая. Лот выбраў сабе тады ўсю ваколіцу Ярдана. І вырушыў Лот на ўсход. Так яны аддзяліліся адзін ад аднаго. Абрам пасяліўся ў зямлі ханаанскай. Лот жа пасяліўся ў мястэчках той ваколіцы і расцягнуў свае шатры аж да Садома. Жыхары Садома былі нягоднымі і вельмі грэшнымі перад панам. Пасля адыходу Лота пан сказаў Абраму: «Узнімі вочы свае з таго месца, дзе стаіш, паглядзі на поўнач і на поўдзень, на ўсход і на захад. Усю гэтую зямлю, якую ты бачыш, дам табе і твайму патомству назаўсёды. Тваё ж патомства учыню, як пыл зямлі. Калі хто зможа палічыць пыл зямлі, то і патомства тваё будзе палічана. Устань, прайдзіся па зямлі уздоўж і упоперак яе, бо табе аддам яе». Абрам перасунуў шатры і прыйшоў к Хеўрону, дзе былі добры Мамрэ, і, асеўшы там, збудаваў ахвярную пану. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Той, хто поступає бездоганно і здійсняє справедливость, і говорить правду в серці своїм, хто язиком своїм не обмовляє, не чинить ближнему своему зла. Пане, кто может жить у Твоим шатры? Кто не узводит поклон на своего соседа? Кто с погадой угодить на слово, али хвалить ты, кто боится Пана? Пане, кто может жить у Твоим шатры? Кто сребро свое не дає на лихвярство и не приймає подкупу слухать невинного? Кто так чинить, не потеснется николи? Пане, кто может жить у Твоим шатры? Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я святу свету кажа Пан, хто пойде за мною, буде мати світло життя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла Матвія. Хвала Тобі, Пане. У той час Иисус сказал своим ученикам: «Не давайте собакам того, что святое, и не кидайте первого ваших перед свиньями, чтобы они не потоптали их своими ногами, и, вернувшись, не разорвали вас. Все, что хочете, как вам робили люди, и вы им робите.
bo ў гэтым закон і прарокі. Уваходзьце праз вузкую браму, бо шырокая брама і прасторны шлях вядзе да згубы. І шмат тых, хто ўваходзіць праз яе, а вузкая брама і вузкі шлях вядуць у жыццё, але не шмат тых, хто знаходзіць яе. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сёння Jesús гаворыць, каб мы навучыліся шацунку для таго, што святое і тое, што ў нашым жыцці з'яўляецца скарбам. Перадусім мы павінны шанаваць усё тое, што звязана з Богам, і перадусім верыць і давяраць Яму усім сваім сэрцам. Далей шанаваць маем скарбы, які ў нас найцаннейшыя, якія мы маем. Гэта нашае жыццё, гэта наша душа, наша цела, гэта нашыя сем'і, гэта ўсе вартасці шляхетныя, якія маем. Як правда, любоў, справядлівасць. Усё гэта маем шанаваць. І поэтому Jesús сёння проста гаворыць: не давайце сабакам таго, што святое, і не кідайце скарбы вашыя перад свіннямі, каб яны не патапталі іх сваімі нагамі. Але, як мы бачым, у нашым жыцці бывае па-рознаму. І дзесьці пра гэтыя яшчэ вельмі важныя рэчы мы забываемся, но выбираем тое, что пропонует свет. И поэтому сегодня хотел бы прочитать фрагмент з дзённіка святой сестры Фаустыны, якая прост показывае, якія ёсць дарогі веры ў нашым жыцці, аб якіх сёння гаворыць Jesús і куды яны ідуць. Это дзённік святой сестры Фаустыны, 153 раздел. Однойче я убачила две дороги. Одна была широкая, высыпанная песком и кветками, полная радости, музыки и разных задовольнений. Люди шли по этой дороге, танцуючи и радуючися. Яны доходили до конца, не зауважаючи, что уже конец. Але наприкінці этой дороги была страшная прорва ці пекельная веста. Души гэтыя усляпую падали у гэтую прорву, як ішлі, так і падали. І былі іх такая вялікая колькасць, што нельга было іх злічыць. І бачыла я іншую дарогу, а хутчэй сцежку, бо яна была вузкая і усланая цернямі і камянямі, а людзі ішлі па ёй са слязьмі ў вачах, і розныя пакуты былі іх лёсам. Некаторыя падалі на гэтыя камяні, але тут жа ўставалі і ішлі далей. А ў канцы дарогі быў цудоўны сад, перапоўнены разнастайным шчасцем, і ўсе гэтыя душы уваходзілі туды. І адразу ж, у першае імгненне, яны забывалі пра сваё цярпенне. І перадусім, няхай сапраўды нашае жыццё вядзе да асаблівага шчасця. Няхай Бог вядзе нас праз нашае жыццё, и как кожен из нас был устроен. До Бога, який праз нашего Збавцу Ісуса Христа скеровывая до нас свои слова, вознесем супольные молитвы и просьбы. Молиться за святий Христос, как обвершаючи святу учення Христа, для нам людей у веры и покое. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нашего епископа, как Бог щедро вознагородит его своими ласками за отрядное служение людям. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за праведную державу, как их расширение забеспечивали свету, лепшую будущую. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о добрых и шматликих святарских и законных покликах. Тебе просим. Вислухай нас, Пане.
Молимся за нас, удельников этой святой мши, как мы под опекой Него служили Богу и верно выполняли Его заповеди. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся во всіх інтенціях, які доручаємо заступництву святого Аркаділа Михайла, та во всім сповнилася святая Божия воля. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, выслухай наши молитвы и учини, как наши учинки были сводные с верой, якую мы вызнаем, праз Христа Пана нашего. Аминь. Все мое житье, и теперь Твой назавсёды, в это мое сердце поглядит, Ты, любовь моя, одиная, как я умру по неволе, все мое житье, и теперь я Твой назавсёды, это мое сердце погляди, Ты, любовь моя, одиная. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу являлу принял Бог Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Прими просим Тебе, Пане, в этой ахвяру хвалу милостивления и ученика почищенная Моцаю Еге, мы могли даровать Тебе щедрую любовь наших сердца, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим, Угору серце, услыши их до Пана, подякуем Пану Богу нашему. годно это и справедливо. Соправды годно это и справедливо, слушно и споведно, как мы Тебе, Святый Отче, за всюду и всюду, складали подяку разумилованного Сына Твоего, Иисуса Христа, и Он Слово Твоем, раз якое Ты все створил, Его уцеловленного Духа Святого, и народженного с Панной Марии, и послал нам ее избавцу и Отцелителя. И Он, исполняющий Твою волю, набыл для Тебе народ святый, распростер на крыжи свои руки, как смерть перемогчим, и объявить мертвых по устанию. Тому завелами Иисусими святыми мы прославляем Тебе, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вышинах, благословенный Твой, кто приходит во имя Пана. Господа на вышинах. Соправды Божа, Ты святый, крыница усердной святости. Тому просим Тебе, освети в этой дары росою Духа Твоего, дабы мы стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, как добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку да весь складаючи, ломал и раздавал своим жучным камушкам. Берите и ешьте с этого узла, но в это есть тело мое, которое за вас будет. Подобным чином на вечерю взял хліб, знов тобі подяку складаючи,
дав своїм учням, кажучи: «Берите, пейте з його всі, бо это есть келих крови моем, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, дело отпущением грехов. Это чините на мою память». Это великая таинница веры. Обещаем смерть Твою, памятницу, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего престолования. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, отвернем Тебе память життя и пересказания, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай память о Христов Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали по любови разом с Папом нашим, Тихом, Бискупом нашим, Казимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які по основному надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволь йому бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному. У єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и Евграфиком, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и всеми святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, как зимі мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и укрылись, так и Божий всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошарена и хвала, прозу все веки и вечные. Аминь. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который на небе, святится имя Твое, приди во Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноваты наши. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всего зла. Дай ласкаво супокоить дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были заусюды вольны от греху, и закованные вселенной неспокою, чекали исполнение счастливой надеи и Христа Спасителя наша, Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру престола Твоего, и будь ласкав згодно с Твоей волей, одарите вас супокоем и едностью, и живешь и молодаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай за все будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами.
змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на всякі грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, Господь поверни себе ради світу, благословенная покрытая на вечеру его. Аня, я не говорю, как ты пришел до меня, а я скажи только слово, и будь оздоровлен душа моя. Номер 254. Мой тишайший, охраняй своим молчанием, при мне, милый Господи, забери мою целую. Тишайший, охрани своим молчанием, Господи, забери мою землю, покрыши, как Христос хлеба, возьми, как Христос хлеба, благослови хлеб, подели, помощи их добрами, благослови хлеб, подели, помощи их добрами, хлеб мой тишайший, охрани своим молчанием, Священник, милый Господи, забери мою землю. Молимся. Пане наш Боже, Ты умацовал нас наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебя, как верою мы часто торжествуем, была для нас задатка вечного спасения, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословит вас Бог Всеволодый, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Святый Архангеле Михаил, держи нас узмахай, будь нам обороной, супроть покусой и маской злого духа. Покорно просим, нехай его снищет Пан Бог, а Ты, князь войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злих духов, які нас будуть свою спасти. Будь завсюди. Славлюсь всеми нами, прославленный, наисвятейший, сохранен, наш небесный
нами прославленный, наисвятейший сакрамен, наш небесный тестамент, будь заўсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамен, наш небесный тестамент. Всемогутній Боже, доручаємо Тобі усі наші просьби, всі наші інтенції, дякуючи за кожну хвилину нашого життя, за ті ласки, якими Ти нас щоденно обдаровуєш. Просимо Тебе за нас самих, за наші сім'ї, нашу батьківщину. Просимо у інтенції нашої парафії, за всіх добродіїв, передавців, у інтенції будови. Просимо у інтенції оборони всіх людей від зарази, за всіх хворих, за лікарів, за померлих. І просимо особливо вчинок у тих інтенціях, в яких була вправлена свята Імша. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Chryste waczuj nas, Chryste wysłuchaj nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Powicy Świętu Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, Świętая Trójca, Rodziny Boża, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Syna Ojca Sprawiedliwego, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Bałownicy Matki z Ducha Świętym, stworzona Jeje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ze Słowem Bożym słowa zjednana Jeje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, nieśmiesznej piszy, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Świętynia Boga, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Świętynia Najwyższejsza, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, do Bożej brama nieba, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, pełniejsze ogniszcza miłości, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, sprawiedliwości i lubowi skarbnica, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, dobrymi duchowi pomagaj, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, usich
Ясновидіння бездонная, змилуйся над нами. Серця Єзуса, усеядної хвали найгасподнішає, змилуйся над нами. Серця Єзуса, благодари з'єднаних усіх серця, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у якимуся скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у якимуся Господа, змилуйся над нами. Серця Єзуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, спомнати Бога все отримали, змилуйся над нами. Серця Єзуса, права грішних вишиня, змилуйся над нами. Серця Єзуса, терпливої і великої милосердності, змилуйся над нами. Серця Єзуса, що дає всіх Отця і святається, змилуйся над нами. Серця Єзуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у милостивлении за грехи наши, змилуйся над нами. Серця Єзуса, наполнена песня похвали, змилуйся над нами. Серця Єзуса, злочинствами нашими змученное, змилуйся над нами. Серця Єзуса, наполненное аж до смерти, змилуйся над нами. Серця Єзуса, дикое правителе, змилуйся над нами. Серця Єзуса, криниця свята, суть священня, змилуйся над нами. Серця Єзуса, життя і воскрешення нашої, змилуйся над нами. Серця Єзуса, супокоїває нашої, змилуйся над нами. Серця Єзуса, живая за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Єзуса,
Zbawienie tylko na Ciebie składająca. Zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, radzę i poprawię Pani. Zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, radość ludzi światych. Zmiłuj się nad nami. Baranku Bożym, jaki lecz na siebie, braki jest wielko. Zamaluj nam Pani. Baranku Bożym, jaki lecz na siebie, braki jest wielko. Wysłuchaj nas, Pani, Baranku Bożym, jaki dajesz na siebie, braki jest wielko. Zmiłuj się nad nami. Jezu, cichy i pokorne serca, Uczyni serce nasze do Twojego podobnymi. Молим się, всемогутный wieczny Boże, dnevne serca najmilejszego Syna swojego, na chwalu i ofiarę, jaką On składaje Tobie za nas grzeszne. Zmiłuj się nad tymi, kto prosić swoją miłosierności i daruj mu imię Syna swojego Jezusa Chrysta, jaki z Tobą żywi i władać na wieki wieczne. Amen. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od pożaru, gładu, wojny i zarazy, baranino Boża, od ratunaj i niespodziewanej śmierci, zdzieraży nas Boża. My grzeszne, Ciebie Boga prosim, wysłuchaj nas Boża. Święty Archaniolie Michale, nasz mogutny zastupnik przed Bogiem, my szczerze dziękujemy Tobie za trymane dobrodziejstwo i prosimy o nowych z dowierą i żywой nadziei. Ty nasz opiekun i pomocnik. Spodziewamy na Twoją mogutność, dobrotу i niezwyczajną готовность подтримливать нас. Wysłuchaj naszej prośby i przyjdź nam na допомогу, kiedy my będziemy mocno prosić Ciebie i niespłynnie wzdychać, zastąpi się za nas przed Bogiem. Zastąpi się za nas przed Bogiem. Archaniolie Boży, Zastąpi się za nas przed Bogiem. Cudzie stworzenia, Zastąpi się za nas przed Bogiem. Kniazu najlepszy, Zastąpi się za nas przed Bogiem. оборонца законов Бога Створителя, Zastąpi się za nas przed Bogiem. обновлянник Божьего ладу, Zastąpi się za nas przed Bogiem. доверенный Пана, Zastąpi się za nas przed Bogiem. pierwszy uszanowalnik Boga człowieka, Zastąpi się za nas przed Bogiem. оружие Świętego Krzyża,
Заступися за нас перед Богом. Рицар Богородице, Заступися за нас перед Богом. мировник невестно над дворами, Заступися за нас перед Богом. и гетман Альонских атаков, Заступися за нас перед Богом. меч, який карає успунтованих духов, Заступися за нас перед Богом. одвечный противник сатаны, Заступися за нас перед Богом. шанувальник правди і покори, Заступися за нас перед Богом. приклад контемпляції Бога, Заступися за нас перед Богом. узор молитви і обряди, Заступися за нас перед Богом. веселка серед бури з покусом, Заступися за нас перед Богом. опеку непомираючи, Заступися за нас перед Богом. доброзичливий мирник заслухав, Заступися за нас перед Богом. предвестник збавлення, Заступися за нас перед Богом. помощник душі Христов, Заступися за нас перед Богом. проводник душі на шляху до неба, Заступися за нас перед Богом. ангел-охотник костела, Заступися за нас перед Богом. опекун Христових наместников, Заступися за нас перед Богом. оборонца столицы христианства, Заступися за нас перед Богом. опора католицких миссионеров, Заступися за нас перед Богом. дух, який служить усім, Заступися за нас перед Богом. врятувальник з неволі, Заступися за нас перед Богом. славний чудотворця. Заступися за нас перед Богом. Молимся, Бог не весел і найбільше воронце душу. Ми чекаємо благословенного пльону Твоєго заступництва за нас і за всіх тих, кого Ти хочеш одарити ласками. Нехай наша супольна просьба за кожного з нас, за наші сім'ї і парафії, за всі супольності, народи і увесь святий Костьол стануть криницею Божого благословення на віки вічні. Амінь. Таємницю сакрамента услышавши все, тратить старое право, Божьем доблестно повере, что на розум не тумашить, святло веры приноси. Богу вечно Троицы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, да Отцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам исполнить свои муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсегда отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь и благодарен с Богом Отцом, в едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Аминь. Славлю Бога, Кожний моменті о хлібі наш живий у сакраменті. славлю Бога, кожним моменті, о хлібі наш